May oras labod Kapampangan. Sanay ko sasawa ka rin ng mga kuyad ming video. Kadwang pulo tadwana yung gagawin ko ngayon, karin kaya katamang Tagalugan series. Pandalasan kayo na huli medyo nakala rin Imumunang dili, may bangon. May bangon, para ka na ako, Tagalugan niya, yung mas manayon ng Kapampangan, tinikdo. Kagad. Kagad, Tagalog uling batsak yung kaagad din yung Kapampangan, agad ya mo, agad A-G-A-D, okay? Ulit-ulitan ke. Mas manayon niyang Kapampangan yung pasibaywan, pasibayo. Mikatuluyan. Yung mikatuluyan, Tagalugan niya, yung mas manayon ng Kapampangan, may balawsnan. May balawsnan, okay? Pagupit. Banyanya ini huling pisabihan tani kanita ini pagupit Tagalugan niya paurod jing mas manayon ng Kapampangan, okay? Magliyab. Yung magliyab Tagalog ya kasi nagliliyabikin Tagalog ini yung Kapampangan na milalablab, okay? Buaya, yung buaya Tagalog ya dapoy yung Kapampangan. Manimuno Tagalog ya naman ini yung Kapampangan na mamuntukan, okay? Atin yung pinost dikil keng Kulumboy i-albinata yung post dakalari nga wala ta akong awsande Kulambu Tagalugan niya yung Kapampangan na Kulumbu, okay? O sige, dito na mo pasibayo ko sa nasasawang manalbi ka rin yung video nga rin. Ito kala salamat.